Sabar dulu, tunggu sa. Tunggu Ati, jang paksa. Ati kena boleh. Dia mesti dia. Ya. Febri, ke atas, ke atas, Febri. Febri, Febri. Duel. Potong bola, Febri. Febri masuk ke dalam. Dekat sadiki, dekat sadiki kanan, dekat tambah lai, talalu jauh. Dekat saja, dekat skali saja. Febri, Atik lia. Orang, orang, pegang, satu. Febri yang naik, Atik yang sebelah. Ya. Febri, dia talalu fokus deng spell, kasi kalian. Febri yang naik. Naik, naik. Tiga. Naik, Ogi bale muka, Desmond. Atik kuat. Bola bale. Kembali gol dari tim Gemparia FC, dicetak oleh pemain dengan nomor punggung 10. Skor berubah 1-0. Febri, kasih steal saja tadi, Febri. Ogi. Ogi. Nai, nai, Ogi. Jang Febri ke sabla. Tarus. Wasit terjadi pergantian pemain dari Sinelar 03, keluar 18, Julian, masuk 9, Aprilio. Febri kuat. Langsung sudah. Ogi. Kuat, Febri. Febri, balik ke atas saja, Febri. Febri, tahan di atas. Sandar, Febri. April buka. Oke. Apa lagi? Dorong lagi. Happy. Satu. Dapat, Febri, dapat, dapat. Maju, Ogi. Dorong. Febri jogging sa. Naik, Febri. Kiper tengah. Ogi, Aprilio. Naik, naik. Dua, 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 dua. Tiga. Febri. Balik muka. Adik jogging situ, adik situ. Oh, kita, dua, dua. Ya. Naik, naik. Jalan terus, Febri, siapa, Pak? Wasit. Terjadi pergantian pemain dari Gevariel, keluar pemain nomor punggung 10, masuk 26. Dorong sa, Aprilio. Febri hati, Aprilio kosong nih. Jang mundur lai. Terjadi gol balasan dari Senayan FC. Dicetak oleh pemain nomor punggung 8, Sabar, Febri. 19. Skor berubah 1 sama. Hati, jang naik. Aprilio kiri. Langsung sa. Ogi buka, Ogi buka. Ogi buka tadi, Ogi. Aprilio yang kalah. Ogi, setan, buka te. Ya. Buat Febri, ya. Aprilio, naik. Bayangi, bayangi, bayangi. Febri punya nih, punya nih. Langsung sa, langsung sa. Sabar, Ogi. Aprilio naik. Weh, orang belakang, cantik. Aprilio pigi salah. Ogi pigi lia. Abis Aprilio. Kawan. Langsung datang begitu. Naik, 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 ya. Naik, terus. Sabar, sabar. Atik. Ya, Aprilio support, Aprilio support. Oke. Satu langsung. Ya, abis, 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 abis. Abis, abis. Febri tahan situ saja. Febri, buka ruang kasi lewat sadiki. Aprilio. Kuat. Ogi, jogging. Fokus, ya, fokus. Ogi, tangan sebelah sini. Lanjut, sa. Fokus, fokus. Orang belakang, Aprilio, hati-hati. Dua di belakang, dua. Febri ke atas, terus Febri. Buka ruang lebar sadiki, Febri. Atik. Ya. Kuat, Febri. Terus, jogging, Febri. Ya. Kuat, Febri. Itu saja. Ya, Febri. Adi, sabar sa, Adi. Adi, sabar dulu. Ya, Adi, sabar. Ogi. Febri, kuat. Kuat. Putih tahan, Putih tahan. Kasih ruang, kasih ruang. Main. Main. Daerah, daerah. April jorong ke atas. Beda orang, tau, beda orang. Oke, naik ke atas lagi. Febri ke belakang. Buang tengah, buang tengah, buang tengah. Buang ke kiper. Deng orang, deng orang, deng orang, deng orang. Oke, jogging ini, Febri. Nai, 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 April lu. Siap, Pi. Alah. Siap, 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 siap. Yo, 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 kiri. Masuk, lari. Feb. Dapat, April. Sabar sa, sabar sa, April. Sabar sa. Bale sa, April, April, bale dolo. Kasi tengah sa. Dorong nae palang-palang, Febri. Dapa April, ya. Pele dolo, Febri. Sabar sa, Ugi, sabar sa, Ugi. Satu orang nae boleh. Febri, terakhir, Febri. Kuat, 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 tengah. Ya. Ya. Kuat, kuat, Siti. Oke, oke. Oke. Hei. Febri. Ya. Nai, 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 nai. Main. Ya. Jalan. Main, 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 main. Ayo, Ogi, Ogi, naik, naik sekali. Ah, sudah. Jalan. Dua lagi ya? Wah, itu pukul tuh. Bor, Bor. Mundur lagi ke belakang juga. Mundur lagi ke belakang juga. Naik. Sabar sa, Febri. Dulu bola. Sabar, sabar, sabar. Putih bola, putih bola. Sudah tenang, sudah tenang. Jang terlalu jauh, Aprilio. Bola, Bang. Aprilio buka. Sama lagi. Yogi pulang ke atas, Yogi. Main. Biru bola. Kasih ruang putih. Main. Bola, kawan. Balik, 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 balik. Ogi, Ogi, Ogi. Tinggal dong. Putih bola. Naik, Febri. Biru bola. Pelan, pelan, pelan. Abdul turun ke tengah. Abdul turun ke tengah. Sana, turun, turun. Jalan, jalan. Fokus, fokus, fokus. Ya, putih. Biru, tahan biru. Ya, main. Turun, Febri. Double lagi, double. Febri. Dua, dua. Ya, kuat tadi, kuat Yogi. Ogi, Ogi. Nai, nai. Datang. Pigi, pigi. Terus, terus. Fokus saja, fokus, fokus. Aduh, aduh, yang kalah. Oke, orang kan, oke, oke, orang. Oke, yang dia. Oke, dua tampat. Dua. Nah, April, jangan lama, April jangan terjauh. Demikianlah babak kedua antara Snelat 03 melawan Gevalia FC dengan skor masih tetap 1 sama dan akan dilanjutkan dengan babak adu penalti.